Maintenant, je veux juste manger des clémentines de cette façon. C'est une recette rapide et facile à faire. Pour préparer cette recette, nous allons avoir besoin de 5 clémentines épluchées. Je vais couper tous les quartiers en deux, je vais les réserver. Dans un bol, je vais casser un œuf, puis ajouter 50 g de sucre et je vais bien mélanger. Je vais aussi ajouter 500 ml d'huile et 100 ml de lait et mélanger à nouveau. Profitez-en pour me dire depuis où vous nous regardez, pour que je puisse vous faire un coucou et vous remercier de suivre nos recettes. Nous serions ravis de le savoir. Ensuite, je vais verser 170 g de farine tout usage et une cuillère à café de levure en poudre et mélanger jusqu'à obtenir une consistance lisse. Si vous continuez de regarder cette vidéo, ça veut dire que vous aimez notre recette. Alors, cliquez sur le bouton j'aime et commentez ci-dessous. J'adore les clémentines! Maintenant, dans une poêle à feu doux, je vais mettre 20 g de margarine et 20 g de sucre. Je vais mélanger sans m'arrêter jusqu'à ce que le sucre commence à se transformer en caramel. Après ça, je vais disposer tous les morceaux de clémentine que nous avons découpés dans la poêle. Et les amis, cette recette est parfaite pour le petit déjeuner ou le 4 h l'après-midi. Faites-la chez vous et dites-moi ce que ça a donné. Après avoir disposé toutes les clémentines, je vais verser toute la pâte que nous avons préparée sur le dessus. Et bien la répartir avec une spatule. Je vais couvrir et laisser cuire à feu doux pendant 10 minutes. Et voilà, c'est prêt maintenant. Il ne vous reste plus qu'à servir et vous régaler. J'espère vraiment que vous avez aimé notre recette. Maintenant, je vais remercier tous ceux qui ont commenté. Je vous dis à bientôt dans la prochaine vidéo. À plus!